Welcome to Passport. Mayong gabi, guys! Gusto ko lang ipamangkot kung okay ka mo subong. Kami sa grasya sang Ginoo, gapasalamat gid kami no nga okay gid kami. Kag gusto gid namon nga magpasalamat sa inyo no. Kag ang aton nga Postpad available na sa 4 ka platform. Gani guys, kung may mga chimpo kamo o kung mga idle time ninyo kag base gusto ninyo nga pamatian kag ma-inspire man sa kabuhi sa aton nga mga special guest no, pwede nyo ma-download offline ang aton nga mga playlist kag kung na-inspire ka mo dako gid nga pasalamat kung ma-subscribe ka mo sa amon nga channel. Saliwan guys, salamat gid. Kag subong nga gabi may ara naman kita isa ka special guest. Ang special guest naton nga ni secret ni siya, pero subong nga gabi makilala nyo na. Kay subong nga gabi nag-decide siya nga mag-istorya sa iya nga kabuhi. Tita Bet, pera karo gani Tita Bet Ay, 50 plus din. Hindi ba lang ta? Oo, hindi wala nun Kang naging Christian ka, pila edad mo? Why ka kadamdam? 45 ka. Pera karo gani di wat. 50. Ay, hindi, 45. Mga 40, siguro mga 40s. Ako, 41, mga something, mga moran guro. 41. 42. Wait ko ka, ano gabi ka rin mo? Mga 42, bi, batang mo, 42. 42 ikaw. So, sino ang nag-share kanimo mga Hindi, kay manan mo, ang nag-share kay family ko is Christian na. Mga kabugtuan ko, una-una, abi nga nag-Christian ka namon sa nanay. Tapos, ang nagsunod-sunod na kami, hasta sa eldest namon, padalom. Alin sa pinakamagulang ninyo? Oo. Tapos, Tapos, ikapila ikado. ka, Tita Bet? Ako, kapito. Ikapito. Pila ka mo kabilog? 8. Ay, bali ikaw ang ano, Oo. ang second to last. Second to the last. Paano mo na-receive ang Ginoo? Sang una nadumduman ko, ginashare na ako, nag-share din ang mga kabugtuan ko kanaken, pero hindi pa ko, duway ko bala duway ko lagi naman, kung ko da, pero bala daw, anay kang urihi, ginapag-pray, dagali ako karan nga way ko kamaan. Tapos, after daran nga, nagtawag ang agot naman, hambal na ko nati, ko na, gano ikaw, kun ko, nagtawag ka wala shit, gabi ito mo dumduman ko gito. Tapos hambal na kanakon kunag ikaw kung kuwaya gadaha napatawag ikaw hambal na may sasabihin sana ko sa iyo yun hambal ko. Tapos hambal na kuna pwede mga muyo kita hambal na mag-pray lang daw kami. Sabi ko mag-pray ganitong oras mag-pray sabi sabi niya kasi daw may leading ko no tanaka Ginoo bala nga time na to ginpabaton na ako nga way ako na lungong bala way ko kamaan nga muran gali may Tapos hambal ko hindi bukas na lang kasi busy ako. Hambal na hindi pwede ngayon na. Hambal na. Tapos sabi ko hindi ba pwede bukas na lang kasi. Sabi ko may ginagawa pa ako. Sabi niya hindi nga pwede Sabi niya tapos medyo pa daw bala daw medyo na daw daghanggod gamay ang limog na bala. Ay hambal ko sige, sabi ko, ang ipag-pray natin, sabi niya, basta sumunod ka lang sa akin. Tapos, ang natandaan ko lang nga ginahambal na kanakon, ang isulat mo, ang pangalan ko sa Book of Life, pero sa Tagalog bala. Sa Aklat na Buhay. Hambal na. Yun ang natatandaan ko lang na sinabi niya. Kaya sabi ko, sabi ko, ano kaya yun? Pero, nung nag-Christian na ako, doon ko pala na pinatanggap pala niya ako, hindi ko alam. Ngayon, na-realize ko na ay totoo. Importante pala yun. Na kailangan, pag sinabi niya na patatanggapin ka, kailangan, on the spot, tatanggap ka pala. Pag hindi natin alam na, malay natin kung ano mangyari sa atin, ba, ganon. Di wala na, pagsisihan na natin yun. Kaya, praise God talaga na nakatanggap ako that time, ganon na oras din na gabi. Sa totoo lang, oo. Kaya pasalamat talaga ako sa kapatid ko na pinatanggap niya ako. Through phone lang. Wow. Okay. Sige daw. True phone lang. Kasagad, no? Dito sa mga utod na Tita Bet. Sa Nibay siya. Pastor siya eh. Siya. Hindi, pastor siya nga Pastor daan. na siya nga daan.
Di sa inyo nga utod, bali, ano ba, ikaw ang last nga nagbaton? Or may dyan pa May dyan pagid. Sa walo ka mo kabilog, pirara ka mo kabilog, ang Christian or Daw believer. tanan man kami kara nakapagbaton man dun. At tanan ka mo, Mm. di sa larama, gigali ka mo ino. Oo, pati mga hinablos ko, mga Ay, moran. wow. Ah, As for me, ginagamit my house, man it din. was a- Ginagamit naman na sila ng Panginoon. Nasa mga music team na rin sila. Ay, wow. Mm-mm. Tingin mo nga mga bata, tingalaman ko nga sa music. Amo gani. Bali, ikaw lang din si Lili, sa Lilo to. Ako lang. Ako lang. Okay. Di ba naman nasubuan, Tita Beth, na ikaw lang isa? Gusto ko man nga makauli man dito para nga pero why pa man di pa man siguro will ni Lord ah. Pero plano ko gid man. Ate Mayo, Na ay, hindi ko na nga makauli. ihuli. Kaya masubuan kami. Hambal gani ka magkamanghod ko, hambal na ginapagamuyo na nga Lord, hambal na ang gamiton mo ang buo kong angkan, hambal na Wow. sa ministry bala. Ti siguro amurandan perfect time gid. Perfect. Oo. Sa bati ka Nga ginsabat gid kay Ginoo. Ako gapati gid ako nga basta once nga may nagapangamuyo kanimo nga loved ones mo, maabot gid ang time nga perfect time gid nga anak ka Ginoo nga makabaton gid kag makilala ang loved ones mo man. Amen. Amura na kun gid nga pasalamat sa Ginoo. Tapos hambal para ka sa nutos nanay ka na kung nasan pati mo kung na mag-Christian man, hambal na ka na magsimba, ay gagmay pa akon kabataan kang that time mo. Hambal ko hulata lang nay kung ko mag-drug girl din gid kami kara magtutbaw. Intsak to gid mag-drug girl do na ka kabataan mag elementary high school. Amuron to pag Christian nanda. Ang tatlong ran. Wow. Dogin labo bala. Tuod, gali ran kung may, basta, di bala hambali pastor, powerful kung ano ang ginahambal mo, amen. nagakatuman. Amen. Na amuran kung kubaw, kung ko kapati man ako, kay tested and proven ko git sa kabataan ko, natabo git. Amen. Sa music ministry, pasanda, bawa amuran, pasalamat ko kay, why gid ako ti problema kananda, sa tutuod lang. Wow. Sana all. Tita Beth, sana all. Sana Dali kami Pwede ba? ba adapt ha? Oo, Tita Beth, hindi pa. pwede gid. Di amuran Tita, bilang isa ka, ikaw believer, din ikaw, pinaka-years ka ron, tita, nga believer man. Kung nag-start ikaw, 45, ikaw, mga banta-banta mo pila ka ron katuig nga, believer ikaw. Mga siguro mga 7 to 8 years. Wow, lawig naman gabi. Alawig rin. Sa 7 to 8 years nga ran, ano gid ang pinaka-hindi mo abi, malipatan nga trials nga nag-abot sa imo nga kabuhi? Since pag Christian ko. Oo, since pag-Christian. Siguro ang akin nga hindi ko gid malipat. About man sa bana ko. Tinuway man tunliwan mo. Kung sa kabataan ko, duway man ko problema. Pero sa bana lang, oo. Amoran ako gapati man ako nga once gali nga mag-Christian ka, biskan believer, biskan mga unbeliever pa bino nga mga mukaran. Ang trials, dyan lang gid. Dyan lang gid, hindi natin maano ba lang amukaran nga ang trials ko as in nga grabe gid halin pag Christian ko amurandan ako pasalamat ko gid ako sa Ginoo kay natabo man ran nga nagtinuntuman Christian na ako do kumbaga ano bala ang ano ran ma-overcome mo man bala kung ano ang mga trials nga nagakatabo kay syempre ginapangamuyo mo man ginaludan mo man sa Ginoo ginahibian mo man nga insat nga natabo dia pero may ano ra na ang gapangayo man ako revelation kag nagapamangkot man ako sa Ginoo pero ang ginasabat naman ako nga gintao ko ran kanimo kun nga problema kay man-an ko nga kaya mo. Kag nabasahan ko man ran sa Bible bala nga amuran. Tapos amuran ang ginano nakanaken nga revelation. Tapos hambal na ang may purpose man nga isa nga natabo ran. Kay una-una hindi ako mag-grow bilang Christian man.
kay amuran bala nga kung ko amo galiran kung ko tanan kung ko once nga nagparapit ka sa Ginoo ang yawa ginabuteng naman ikaw nga parayo bala pero depende lalaran sa imo nga faith man nga kung magpabuteng ikaw pero paslamat lang gid ako sa Ginoo kay ti waay gid man ako kuon nga halimbawa kung ano ginhimo ka ba nako amo man ibalos ko hindi kundi nagparapit pagid ako sa Ginoo kag kag makita mo man bala ang ginahimo ka Ginoo ang grasya na as in na mga miracle na amuran ginasabat na ang mga problema natin ang mga pangamuyo natin mga mukaran bala ti amuran amuran pasalamat ko lang gid sa Ginoo kay hindi ko gid ano bala daw ay bala ti word nga mahambal mo sa Ginoo nga kulang ang pasalamat kulang do kumbaga ang kabuhi bala naton bala do gin ano ko ron gin offer ko ron tanan-tanan o iron as in kita na bilog ko man nga family hambal ko Lord kung ko gina-offer ko kanimo way man kami ti iban nga agtunan kundi ikaw lang gid kung ko ang makabuli ka naman way kami ti iban nga dangpan kundi ikaw lang kung ko Lord Ginoo ti amuran nami man ang joy kag ang peace kag freedom grabe as in gata na amuran akon nga tulad nga na ano bala nga gina baratyagan ko bala feelings ko as in kita na happy sa presensya ni Lord sa joy na as in kita na totoo tanaran ti amuran akong ko tilad kung ko Lord kung ko nagapaslamat gid ako kung ko kay gintawan mo ako amuran nga gali nga kadahangged kadako nga trials kay kung ko nakita ko kung ko ang akin Christian life nga kung paano mo ako ginbag-o nga mo karan bala nga para nga maging ano man maging matutuman ka na biskan na amo ka na ti apos amuran basta ang peace ko gid as in grabe gid na kag ang joy ko tilad hindi ko waay ti word nga mahambal ko gid nga as in gid nagapanalupsop amuran permi ko ginahambal nga gapanalupsop sa katulanan ko gabala nga ang kalipay nga gintao ka Ginoo ang presensya na as in gid na waay gid hindi makatupong ang kwarta hindi mabakal ang kwarta ang joy nga ara ka sa Ginoo hallelujah grabe gid na ti amuran kung ko ako gapati man ako nga tilad kung ko subong kung ko ginahulat ko dalang ang promisa ka Ginoo man nga manifestation kag victory nga amuran nga tanan nga ginaagyan natin nga damo nga trials pero way lang taton gali kabalo nga ang ending na is victory amen kag amo laran paslamat ko sa Ginoo nga padayon pa kami nga strength nga tawan na kami kang strength ka peace ka joy tanan nga nga maka-glorify man sa Ginoo amuran grabe gito as in sa ako sa imo nga pamilya kay tanan ka mo nagaserbisyo sa Ginoo tapos despite sa imo nga trial labi nga ginagyan no ang imo nga response tita lain may kalipay may peace kay tungod nga ara ikaw sa Ginoo bala so do kahilisa nakabuhi no palariho kita tanan no may ginagyan nga mga trial kaga amoy na why kita nagalantaw sa kung anong ginagyan naton ba't nagalantaw kita sa Ginoo bala gani nga ang aton nga peace ara gid do hindi makita sa itsura tang kadamo kita problema nag-glow kita everyday glowing inside sa Ginoo kung may problema kita madugang pagid nga magaparapit kita sa Ginoo nga ang aton lang lantawon ang goodness ni Lord tanan madura tanan mapanas amo la ra naga-replace sa aton tilad nga sakon na nga ano bala nga kabuhi ko bala nga amura ginagyan ko tilad ang peace kag joy grabe gid na ang goodness ni Lord na lang ang permi mo bala ang nagasulod bala sa pinsar mo sa imo tagipusoon ti amuran grabe gid ang kalipay tudtod gid na hindi gid na mabakal ka kwarta waay ti makatupeng nga tao pero ang Ginoo tanan nga pangitaon mo ara sa iya tanan nga goodness gid perfect gid perfect amuran kaayo ang Ginoo naton glory to God
Ang joy bala nga ara sa sulod ni tita, bala makita mo gid bala siya outside appearance, bala nga naga-manifest gid bala ang glories ng Ginoo sa iya. Subong. Isubong gid kag adlaw-adlaw kay kami ni Tita Beth gakitay kami mga kung ang katatlo guro sa isa ka semana, ang pinaka-less naton kaduwa no, isa Wednesday, isa Sunday. No, kita mo si Tita Beth ya, pero milang nagayuhom Happy, bala. wow. So, bas ang ibang nga tao makahambal kung makita si Tita Beth, ang tao nga dyan daw kita na problema. Mambal ko kay Sister Beth nga ano siya bala nag-grow siya sa spiritual life na bala. Kay nagapamunga siya mo, the fruit of the Holy Spirit is in her. So ay nga nagamanifest ang fruit of the Holy Spirit. So ay isa ka manifestation nga nag-grow siya, nag-mature siya sa paglagad sa Ginoo. Even though may mga trials, of course, ang trial is sama kapamagi sa Ginoo allow bala nga mag-grow siya. At the same time kita man so nakita siya kaway. That's why we need to welcome mga challenges sa ato nga mga trials. No, James chapter 1 verse 1 di ba? Nga count it all joy in various trials no sa ato kaway. Kami purpose ng Ginoo gid. He's a God of purpose, he's a God of plan. So ay nga nakita sa iya kaway at the same time sa aton manguro. Kani nga sa tanan nga nagapamati nga mga Christians nga ang kay there's no temptation or trials kinalaw sa Ginoo sa 1 Corinthians no nga sa dining nambaldra nga ang Ginoo himos ng way out bala no nga wise nga allow sa mga trials nga beyond our capacity to bear but singon tanan nga ginalaw na kaya naton at the same time nagatag sa way out nga sa din malampasan naton mga trials nagabala naton yung capacity mo no aton nya ano bla breaking point wa ginalaw sa Ginoo I mean namarang Ginoo naton with a purpose. So nakita tayo sa life ni Sister Beth no mangin living witness no sa nga naka-experience man ang kangay siya na ma-encourage man nga mag-go on lang gid nga for our growth bala siling sa Bible continue to grow in the grace and the knowledge of the Lord. That's why isa ka pamaging mag-grow kita mga trials man. That's why kita ko sa iyang life kang nangin model sa aton. Amen.